Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aisyah dari Bojonggede mau berbagi pengalaman mengenai cahaya buah merah. Waktu itu saya batuk yang sangat berat sekali dan mengganggu aktivitas saya di rumah, di pekerjaan saya. Pernah dulu menggunakan buah merah, tapi cari-cari nggak ada lagi. Sampai akhirnya saya bicara dengan anak saya, menanyakan tolong dicarikan buah merah. Ternyata alhamdulillah anak saya dapat cahaya buah merah ini. Dan saya konsumsi baru setengah botol aja, perubahannya dahsyat sekali gitu. Batuk saya sudah berkurang, saya juga dapat beraktivitas lagi. Terus anak saya juga nggak lama juga batuk gitu. Nah, penggunaan buah merah ini saya gunakan setelah makan 2 kapsul pagi dan 2 kapsul malam. Kemarin saya infokan kepada anak saya dan cucu saya. Yang anehnya, yang lucunya, cucu saya itu juga mau, suka batuk. Saya kasih, saya buka itu kapsulnya, jadi airnya langsung saya berikan. Alhamdulillah batuk cucu saya berkurang. Cahaya buah merah ini. Jadi saya sarankan pada teman-teman atau siapa saja, gunakanlah cahaya buah merah. Insya Allah dengan kita ikhtiar, batuk akan hilang dan kita dapat beraktivitas lagi.